rau kuv ib tsoom phooj ywg. Hnub no yog ib tag kis tshiab es yuav rov qab los ntsib nej cov ua phooj ua ywg na. Tag kis no ces kuv tus txiv tsev sawv los cub tus ntses no. Tus ntses no yog kuv tus me tub mus nuv tom pas dej los, ces kuj nuv tau muaj li ob tug, ces nws kuj muab ib tug no coj los mus ua ntses xwv ntses cub noj no na. Ces tag kis no ces nws ua tau tus ntses no mas ntxim qab kawg nkaus li na. Kib tau cov zaub no mas ntxim qab kawg nkaus li thiab. Zaub ces kawg kib li no xwb, muab qij thiab muab nqaij thiab kib xyaw zaub li no ces yeej yog peb tej zaub mov Hmoob xwb, Hmoob toj siab xwb, ho cov ntses cub no los yog ntses toj siab thiab xwb. Peb yeej ib txwm noj, lub neej Hmoob nyob lub teb chaws twg los peb yeej ib txwm noj li no xwb na, cov phooj ywg na. Noj li no xwb ces yeej yog tias no yus yeej zoo siab txaus lawm. Yus txawm tsis tau noj ib pluag qab qab los yog tsuas muaj nqaij muaj zaub xwb ces nws yeej yog peb lub neej Hmoob txoj kev ua noj ua haus ib txhiab ib txhis peb tej niam tej txiv lawv yeej ua cia li no, ces peb yeej noj li no los peb yeej txaus siab hais tias peb zoo siab peb yog ib haiv Hmoob es peb noj cov zaub mov zoo li no mas yog yam uas kaj siab tshaj plaws li, uas noj tau los yam es txaus siab tshaj plaws li na. No ces wb tab tom los zaum saum rooj es noj wb cov zaub mov no na. Cov no ces kuv yeej ib txwm nyiam noj cov no yog npas tshuais os. Cov no mas tsis hais yus tsis hais Meskas los lawv yeej nyiam noj cov zaub no mas. Nws yog ib co zaub pob es nws mos mos na yom, ces koj muab kib tau los ces koj txhob muab kib kom nws tuag na, koj kib kom nws tuag zog no ces noj ces nrov nkeej nkawj nkeej nkawj na ces qab qab na. Thaum ub kuv ua cov no muag, kuv ua tab tshav puam mas koj muag cov no npas ib phaus li 1 dollar 50 yuav ib phaus. Tej thaum ces koj muab pav ua tej pob, ib pob li 2 dollar 3 dollar tej ntawd nyob ntawm tej lub sij hawm yuav ua na. Ces cov zaub npas tshuais no mas Meskas nyiam tshaj, Suav los nyiam thiab. Ces koj muag mas cov no mas ib hnub no koj pom koj ua tau li 50 pob ces koj los tsev ces koj yeej nqa tsis tau los tsev lawm rau qhov lawv twb muab yuav tag lawm. Ces thaum ntawd lub caij ntawd kuv ob tug me ntxhais nkawd tseem me me na, ces nkawd tab tom tiav hluas nkauj ces nkawd ntshaw nyiaj ces kuv kuj mus ua tshav puam, kuj coj mus muag muag tau me nyiaj faib rau nkawd ob hlis ncaus thiab. Ces muab hais los ces tsam no nkawd loj lawm nkawd twb mus ua neej tag lawm ces yog ib qho uas yog thaum twg kuv noj txog cov no zaub pob no na, cov zaub npas tshuais no mas kuv nco txog kuv ob tug ntxhais hlob ntawd kawg li na. Thaum ntawd peb cov niam tub mas sib pab mus de los mas sib pab tsaug sib pab no muab pav na ua ib me nyuam ib me nyuam pob mas muab tso rau cov pob tawb mas nco lub caij ntawd kawg, nco yus tej me nyuam tshav ntuj nrig. Tsam no lawv muaj neej tag ces lawv pais lawv twb mus ua lawv lub neej ces yus noj txog thaum twg ces yus nco txog thaum ntawd xwb os. Nrog wb noj nqaij ntses na cov phooj ywg na. Hnub no kuv tus txiv tsev cub tau ib co ntses, cov ntses no mas xyov yuav muab hu cas, white bass los li cas, nws muaj ntsis txaj ib yam li cov niag striper thiab, tab sis nws kuj tsis yog cov ntses striper thiab. Rau wb ib niam txiv noj zaub kib thiab noj ntses cub os. Me nyuam mus nuv yus thiaj tau noj, yus niag tsis tshua mus txog tom pas dej ces yog me nyuam tsis mus nuv ces yus yeej tsis mus pom pas dej ces yeej nuv tsis laib thiab na. Cov ntses no los yuav tsum yog yus nquag thiab, yus tsis nquag ces yus mus tsis txog tom pas dej thiab. Yuav tsum paub chaw nuv thiab yus yuav tsum paub tias qhov chaw qhov ntses tom tom yog qhov twg thiab lub pas dej twg thiab no ces koj mus nuv thiaj tau thiab na. Kuv ces kuv tsis tshua paub pas dej ces tsis tshua paub chaw mus nuv thiab no ces kuv yeej tsis tshua pom qab mus nrhiav ua ntses tab sis kuv niag tub nws nyiam nyiam nuv ntses ces nws sib pheej lawb kas lawb ntawv tag ces nws sib pheej mus laij ces mus nuv los ces nqa los rau wb ib niam txiv noj xwb na. Ces nws muaj siab nuv qhov tias nws txiv nquag nquag noj ces nws nuv tau ib zaug twg ib tug ob tug xwb ces nws zoo siab nuv pub nws txiv noj no ces nws thiaj nco ntsoov mus nuv xwb os. Mas ntses mas kuv nyiam noj xwb no mas yog haus cov kua thiab ho noj cov qhiav, cov tub los mas yog ib yam kuv nyiam noj tshaj plaws na. Yog tias xwv kiag cov ntses no ces kuv yeej hais cov me txuj lom no tej no coj los noj haus kua ntxuag cov nqaij ntses thiab mas nws qab heev. Cov qhiav nyob rau cov kua ntses no los yeej ib qho zoo kawg. Ub, cov ntses no mas qab phom kawg. Tsis tshua muaj pob txha, muaj tus pob txha laus. Noj mov na, kwv tij neej tsa na. Noj tshais, teb chaws Nplog lawv tias noj tshais nyuj kub no na. Cov laus li peb no ces paub tshais nyuj kub os, tab sis cov hluas ces lawv tsis paub. Tshais nyuj kub kuv tau paub dua thiab. Tshais nyuj kub ces nej cov lus, yog lus Hmoob peb lus, cov laus ces lawv paub txhua tus tab sis cov tshais nyuj kub no es twb yog tshais cas nej hu tshais nyuj kub. Tshais nyuj kub ces muab noj ntxov dhau. Kauj ib moos mam tau tshais noj ces tshais nyuj kub xwb os. Ces kuj hu tias tshais tav su no mas, tshais nyuj kub, tshais tav su. Yog Meskas ces lawv hais tias lunch lawm lauj, 11 moos las koj paub tom me ntawd no, 11 moos ces yog lunch lawm lauj. Lawv tsis yog tias tshais nyuj kub li nej hais. Ib nrab hnub ces lawv hu ua lunch, ho Fab Kis hu ua, cas kuv tsis qab lus Fab Kis ne yom. Yog sawv ntxov ces yog petit déjeuner ho tav su ces tsis yog qab os, kuv twb los tau 30 xyoo teb chaws no, Amelikas mas lawv hu ua lunch lawm os. Tias mas Hmoob mas yuav tsum noj tshais thaum 10 moos xwb, 10 moos xwb ces ok. Amelikas lawv muag lawv cov breakfast lawv twb muag after 10 moos, 11 moos ces lawv ua lunch lawm mas. 12 moos noj su, ces 6 moos 7 moos noj hmo, ces yog. Kuv mas kuv noj ntses xwb tsis noj mov. Lub neej kuv tas me me ais no kuv hais ntses noj mam li noj tshais ces tshais nyuj kub xwb. Yog ntawd no ces kuv tsis hu tshais nyuj kub, kuv ces kuv hais tias lunch kiag. Qhov kuv mus McDonald yog tshaj 11 moos ces lawv yeej tag kis no nej noj tshais nyuj kub no ces yog. Yog ntawd mas kuv tsis tau yog Hmoob 100 percent, kuv tsis tau paub txog nej tej lus ko. Kuv tsis txawj siv. Teb chaws no ntses muaj pob txha dhau, pob txha tawv tawv, tsis zoo. Tab sis cov no twb zoo no qhov tias tsis muaj cov pob txha mos mos, muaj tus txha qab qaum thiab muaj raws cov niag tav twb yog muaj tus loj, yog tseem muaj cov me rau cov niag ntshiv thiab mas ub haj yam noj tsis tau koj txiv. Nrog wb noj ntses, noj cov ntses no na, ncaj tias cov nqaij mos mos no ces tsis muaj pos ib yam li cov niag es ntses quav iab. Ub, cov ntses quav iab mas qab kawg, muaj pos dhau kuv yeej ntshai noj li os. Noj ces kuv yeej tsis pom qab noj li os cov niag ntses no quav iab. Cov no mas nws muaj tus pos thiab tab sis nws tsuas yog cov pos loj loj no yom, ces koj puas pom qab muab na. Ho cov niag pos es cov niag ntses quav iab es pos mas me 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 mas, nkaus yus tsis saib zoo ces muab nqos ces mus chob caj pas. Twb mag ntau zaus kuv ntshai dhau, tab sis yus nqhis qhov quav iab ces yus lam noj. Ub, qab kawg cov phooj ywg. Kuv mas cov ntses kuv nyiam noj tshaj plaws mas yog striper thiab na, ib hom qab kawg. Cov no white bass no los qab thiab. Ub, cov muaj ib tug asparagus thiab no thiab los. Qab cov kua cov nqaij. Koj tso tus asparagus tso hauv mas cas qab kawg. Nrog cov niag kua, kuv nyiam noj cov kua ntses nrog no. Tswv yim xwb ua noj. Ub, qab kawg. Tswv yim xwb, yog tias kuv tsis tau khuaj noj. Cov ntawd nej hu cas, cov asparagus lus Hmoob? Hmoob tsis tau muaj cov zaub zoo no. Ntawd ntshe Hmoob hu ntsuag xyoob Hmoob no mas yog Meskas cov ntsuag xyoob. Ub, qab kawg li cov kua ntses no, kuv nyiam noj ntses cub li no, qab tshaj plaws. Noj kiag nrog cov txuj lom no, kuv twb tsis tshua noj, kuv daus kua thiab kuv noj txuj lom thiab. Es koj muab coj los ywg koj cov ntses mas ub qab tshaj. Yog koj noj kiag tus ntses xwb nws qhuav qhuav tsis qab hab. Cov nqaij no mas qab mos kawg na, cov ntses no. Thaum kuv tus tub yau, kuv tus tub tseem me no, nws nyiam nuv ntses ib txwm no, nws loj ces nws txawj tsav tsheb ces nws mus nws ces nws lawb ntawv kiag ces nws pais nuv ntses, nws nuv kiag tau ib ob hmos ces tau kiag ib ob tug ces twb ua noj tshiab tshiab xwb ces tam sim no yus muaj me nyuam pab nuv pub yus noj ces yus tau ntses noj. Thaum ub mas peb ua cooj qaib mas peb tsis khoom uas mus nuv ntses mas yus yeej tsis tshua tau ntses tshiab noj na, yus yeej laib mus yuav xwb. Koj mus yuav ces ib tug ntses no lawv twb luj ib phaus li ib dos cuaj cuaj ces koj yuav ib tug ntses no twb poob 10 tawm dollar na. Yog koj yuav cov loj, cov me ces twb tsis muaj nqaij noj na ces. Tam sim no xyoo no wb tus tub nws tiav txiv, nws nyiam nyiam nuv ntses thiab ces nws ho txawj txawj mus nrhiav chaw nuv ntses thiab mas txawm nyob deb nyob ze los nws yeej muab kom tau ntses rau nws txiv noj, nws txiv mus ua si ob peb hnub pem qaum teb los nws no yeej faj ntses mus, nws txiv ho los tsev los nws yeej faj, nws yeej nco ntsoov muab ntses qhia nws txiv li ces qhov no ib qho yus zoo siab. Yog yus ho muaj tej me tub nyuam, nej ho muaj tej tug ho nyiam nyiam nuv ntses li kuv tus tub no los kav tsij cia mus nuv ntses thiab. Ib qho mus yeej tsis tshua xav pub lawv mus tom pas dej thiab tab sis kom lawv xyuam xyuam xim xwb, lawv mus nuv tau ntses ces yus yeej tau ntses noj uas yus yeej tsis tau muab nyiaj mus yuav thiab na. Es hais qhia nej paub tias yog tau ntses tshiab noj no ces nws yeej qab dua cov koj mus yuav tab laj, cov tom tab laj mas tsw tsw nyoos thiab. Cov lawv twb yuav tau pes tsawg hnub pes tsawg hli, tsau tsau tub yees ces cov niag ntses twb ua ntses tuag tag na ces nws tsis qab li ntses tshiab no. Yog nej noj ntses tshiab mas nqaij mos mos, nqaij phom phom lawm mas yus yeej noj nkaus tsis paub txaus li os, rau tias nws nqaij tsis ntxhib thiab nws tsis tsw ntxhiab thiab, nws qab qab heev. Tag kis no ntshe kuv muab tus ntses noj tag nrho li os hnub no na. Ua cas nws muaj cov pos no, cov pos no xwb ces yus yeej tsis nco qab ntshai. Kuv yog ib tug neeg, kuv ntshai noj ntses heev na. Ub, cas los nag loj luaj li os tam sim no na. Hais tias yuav mus tab laj no es cia li los nag loj li os hnub no na. Xyov puas mus tau thiab lauj, yog li na. Ces kuv tus txiv muab cov niag, cov Amelikas hu ua asparagus tab sis Hmoob yuav hu cas, muab tus no xyaw hab, cas qab kawg. Tus zaub no. Mas vam cov kua, cov ntses xwb. Nej txhob xav cas na cov phooj ywg, rau qhov yeej noj tus ntses no yeej qab tiag tiag na. Yog nej tau noj nej yeej paub kawg, yog yus ua ntses tshiab tshiab noj es nuv tshiab tshiab los, ces yus muab cov ntses no cub xwb los nws qab tau phom phom tiag li no, tsis yog yus lam dag nyooj no, qab tiag tiag. Kuv tseem nco lub neej thaum peb me nyuam yaus, Kuv niam peb mus nuv tom Fab Kis lawv cov no pas ntses es them nyiaj na. No mas neeg tuaj coob tsis coob mas nuv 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 tej hnub twb tsis tau ib ob tug li os, tab sis yus tseem them rooj vag ho. Them rooj vag mus nuv, thaum ntawd mas ruam tiag tiag, yus yeej tsis paub mus tom tej pas dej mus nuv li hos. Tseem mus nuv Fab Kis cov pas, Fab Kis them nyiaj ib tug neeg yog peb, xab mais ntawd Fab Kis sau nyiaj franc xwb, xyov yog pes tsawg franc li lauj, ces ib tug plaub tsib franc li thiab as. Ces noj tej ntses mas ya txog lub neej ko thaum yus tseem me nyuam yaus, yus nrog yus niam nyob es, thaum lub sij hawm peb nrog kuv niam nyob es peb tsis paub mus nuv ntses, kuv nco peb tsis tshua tau noj ntses li as, kuv noj nqaij npua thiab nqaij qaib thiab nqaij nyuj nqaij tab laj xwb, nqaij ntses ces twb tsis paub mus nuv ces twb tsis tshua tau nqaij ntses noj li. Tam sim no yus muaj me tub me nyuam txawj nuv ces yus kav tsij noj pauj, thaum ub yus tsis muaj leej twg nuv yus tsis paub mus nuv thiab na. Ib qho zoo siab kawg li os. Tsaug tiag, yeej noj tag tus ntses kawg li os. Tus ntses ces yeej muab noj tag, tag nrho li na. Tus ntses no ces ib tug me ntses qab qab kawg li cov phooj ywg. Tsis yog tus ntses me os, tab sis kav liam, nws muaj muaj nuj nqis li. Yog yus tus nyuam nuv tau los es yus noj ces thiaj tsim nyog qhov nws mus nuv thiab. Wb cov nyuam los lawv twb tsis tshua nyiam noj thiab os, yog muab hlais kib no ces lawv thiaj noj, yog muab cub no ces lawv laj nrog wb noj thiab, yog wb tsis noj los wb yeej tsis muaj leej twg nrog wb noj thiab. Ces yuav tau noj thiab. Koj saib tau kuv hais li kuv tus txiv no, nws muab tus asparagus no coj los mus cub xyaw no mas kuv haj cav nyiam noj kawg thiab. Qab kawg, qab mos mos. Ces noj nyooj noj nyooj, kuv kuj tsis tau noj ib pluag ntses qab npaum tus no thiab, qab pom phom no. Qab kawg li os. Ok, tam sim no ces los noj tag kuv tais ntses no na. Noj tag lawm kuv tus txiv tsev twb muab noj tag lawm, xoom khuam qhov kuv tus me tub mus nuv kawg li. Yeej qab mos kawg nkaus li tus ntses no, yog ib tug ntses qab mos mos. Puag thaum ub kuv tseem nco ntsoov no kuv nyiam nyiam nuv ntses na, yog cov no ces yog cov white bass no ces muaj tej tug ntses loj loj luaj li ib xij no yog lawv hais tias luaj li khau khiab no na ces thaum yus mus pov tus npev es yog ntses tom tom mas yus rub kiag tau los yog tus me ntses loj loj luaj ib nkawm khau khiab mas ub yus mas muaj siab heev li. Es kuv yeej nyiam nyiam nuv ntses thiab os, tab sis tom qab no yus muaj me tub me nyuam coob coob yus ho mus khwv noj khwv haus li ces cia li tsis muaj lub sij hawm pais nuv ntses ces tsis tau coj los mus noj na. Es hais qhia nej os kuv cov me phooj ywg, no peb, no kuv zoo siab ua tsaug rau no kuv cov ib tsoom phooj ywg uas nej tuaj caum caum kuv thiab saib saib kuv rau hauv kuv tshooj channel no los kuv zoo siab ua nej tsaug thiab vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab os kuv cov phooj ywg. Es no leej twg ho tuaj txog ntawm kuv tshooj no los thov nej pab es no subscribe kuv thiab na, es pab tiv tam kuv thiab os. Es no ua tsaug rau kuv cov viewer thiab ua tsaug rau kuv cov subscriber thiab na. Es no muaj dab tsi los lwm lub sij hawm kuv mam rov qab los ntsib nej os. Ua tsaug ntau ntau na, sib ntsib dua.